Jengkhabatlang arong along aron re pen ration card kasemar aputhak rong asor pen pherangke amei kephapon. 7 nong Kopili constituency keparlo Jengkhabatlang arong along aron re pen ration card kasemar aputhak Batlang arong arat pen ning kangsamse chepaklang. Abatai batai ration card semardundet abatai tin ta 506, pidundet ta don 50 arat atum non puta ration card longdun vangve pusi Batlang a-dealer Poren Teron lapen MAC Pawan Kumar Rai atum aphan aning kithi pen prapjin pen ration card kipiponji aphan choningripon. Alanglitum kaningjepon alamthe le arjupon-ik sena. Kheroni pen Rensing Teron, News Fast Karbi Anglong. Pen pe alo pidunlo netum abang ta he. Anke osomar documents anta nai pulo, documents a xerox laplo. Komat aphan lo pi ke? Horen Teron apiso aphan si pida. Moniram atum mane neng pen kedam ta ne nuvet kali. Mat pare, ne pare nang hem asor an phone kori thama, o ne hem asor ke meeting non kedo ke, pial hem ante dak tekang ko, o mane ta poisa ta 500 hala photo nai pulo, a photo agam along si thapdun thotlo poisa ta. Apar dak pen staple pen mari check lo, apar inte bikang koklo. Apar non long longle abang ke chinidetlo he, poisa pidunveklo. Kipu hore ration card longpo, 500 pi longte. Ration, 500 pho nai, payalo. Ma 500 lo pi. Ya. Laso ration. Oh, ho, chinine, poisa nangji pusi poisa nai nangpulo. 500 pho nai pulo pidunlo, ne hem asor an charge lo ante longdun chepchaji mane pidun, pinte pidunpiklo along along lo setame. Along de non last lo lake, bialo he, amante pidundet ne to, piyama pidundetlo yo. Ningkan ko-an dopo? Ningkan isi dopo, chuning February. Ningkan non aphi ta mane nang aphi banda nete longlo pidun. Solo amen eh? Bina Teronpi pu along he. Hala aphan ko-an pi? 600. Te nanglitum ke batai hini si ration card aphan ke apply dunlo ke di. Batai hini lo. Manon abang ke nangkele mantu ne ba chininedetlo he, ladak abang he, dak abang pidunlo 600 lo. Ya, pare photo ni photo ta pinidunlo. Documents nang ya? Pidun thailo documents anta. Te Horen Teron ne komatlo? Horen Teron ne Batlang. Kali. Te. Ini dealer mana? Dealer pu alam abang ke nelitum chinidunde. Dealer bo hala. Gautam ma. Dealer lo. Dealer te. Ama puthe job card pen pinilo, pulo he ration card pini nai hajat pulo an poisa ni pulo pidundetlo nelitum abang ta. Pen ma mante angkether pen ma. Lason bai nangpupe. Bothe bang sop ta chethan mati di job, ration card pi tangho, pial he. Ma kano ador ke, ma 500, pial he. Ama 500 te choklo longdun chichi mane ma pidunlo. Ma lason ni, son ni lason pen pini ni pu bang nangpupe de nangpupe pi apot ke. Te laso ration card amen pen 500 nangkeponpi nangke. Nangvaive. Nangvaive. Ningkan si plengchen aphi dan ta nangchevaive. Ningkan si plengchen nangvaive la. Ration card ta longle ta. Longle. Api charium la, lang te hu long pu hu long pu hu pu. Charium la. Lapuson labangso ke-apply along bang ko-an bang do-i nanglitum chini ateng pulote. Apply suri do. Apply uji do. Anta netum kedamvek ke Moniram atum neng pen thai ni. Netum ta pidun pare, netum ta pidun, pidun mang do. Anta. Te Batlang arong ke ration card kave thong la. Ha, dak Khanu Bey atum ta longle, abi atum ta. Asang longle pin neli pen atum ana lagi kong. Par an ke bang la. Ration card kelongle he. Ration card kelongle dopik la. Don koi thomkep bak dolang. La-an bak ke ave mane he ya seta dolang di neng ha. Nangtum dolongle. Mason along ta pidun netum ahut poisa se mason along pidun. Hadak ke? Hadak ke nangpipo pulo. An kachedam chedam dolongle chiru. Pharo ko-an lo? Hadak ke 500 an kali, 300 an do. Hadak ta batai batai lo chedam dolongle mason ta. Ration card amen pen lo? Oh, ration card amen pen lo nangpipo pulo. Latum ta pidun lo, Habe Vangmi lo, Moniram atum lo, neli lo. Hadak ta mason along anta pidun lo. ক'ব নেকি? নমস্কাৰ, মোৰ নামটো শিৱচৰণ বসুমতাৰী আৰু গাঁও হ'ল বাপলাং, বাপলাং। আমি গাঁৱত আমাৰ এইটো হৰেণ তেৰণে যিটো ৰেচন কাৰ্ডৰ কাৰণে গাঁৱে গাঁৱে ঘূৰি পেলাই, ঘৰে ঘৰে গৈ পেলাই সিহঁতে মানে ডকুমেণ্ট জমা কৰিব লাগে আৰু লগতে টকা, 500 টকা দিব লাগে বুলি কওঁতে আমি গৈ, আমিতো নিজে ফিল আপ কৰিব পৰা নাই, তাক ডকুমেণ্টবিলাক জমা দি আমি ফিল আপ কৰিব দিছোঁ। সেইদিনাখন 2023তে, আৰু সেইদিনাখন ঘৰৰ মানুহে গৈছিলে বোলে, মই এইবিলাক ৰেচন কাৰ্ডৰ কিবা মই লোৱা নাই, মই নাজানো সেইবিলাক, এনেকুৱা ক'লে। আৰু মই নিজে গৈ দোকানতে মানে ডকুমেণ্টবিলাক দি সি ফিল আপ কৰিছে। আৰু এজনটো এইটোতো গ'ল গ'ল, আকৌ আমাৰ এইটো কণ্ট্ৰল এইটো গাঁৱত, এই বাপলাং এইটো বেগাঁৱত নেকি, কি নাম আছিলে সেইটো, এই কণ্ট্ৰল তাতে দিছে। সি আহি পেলাই ক'লে ডকুমেণ্টবিলাক জমা দে, আকৌ তাতেও দি দিলোঁ। নামটো মা নাম লে নামা কি নাম আছে? মামে নামটো বিনা তাত দিছে। সি জমা ল'লে 600 টকা। তেতিয়া আমি পূৰা ৰেচন কাৰ্ডটো ওলাই দিম, আৰু কেইদিনমান লাগিব, লেমছত জমা দিব লাগিব বুলি ক'লে। তা জমা ক'ত দিয়ে সিহঁতে জানে। সেইদিনাখন গৈ পেলাই ক'লে, লাহে লাহে হ'ব বুলি কৈছে। আমি এইটো কিমান দেৰি, কিমান টাইমত হ'ব, এইটোতো আমি ক'ব নোৱাৰে। হৰেণ তেৰণক ৰেচন কাৰ্ড নামত কেই টকা দিছে? কিমান টকা দিছে? 500 টকা দিছে। 500 টকা লৈছে। একজনৰ পৰা? অ, এটা কাৰ্ডত, ৰেচন কাৰ্ডত। আৰু সেইদিনাখন দিয়াতো 600 টকা হৈ গ'ল। অ, এতিয়া দুবাৰ দুবাৰ দিয়া হৈছে ন? দুবাৰ হৈছে। এতিয়া সি কৈছে, বাইদেউ কৈছে, ইলেকশ্যন পাছতে হ'ব বুলি কৈছে। এতিয়া হয় না নহয় আমি ক'ব নোৱাৰে আৰু। এইটো কিবা code of conduct লাগি থকা সময়তো ফিল আপ কৰিছে নেকি? অ, ফিল আপ কৰিছে, ইয়াতো ফিল আপ কৰিছে, ইয়াতো কৰিছে, আমাৰ আগতে কৰিছে। কিমান দিন হৈ গ'ল ফিল আপ হোৱা? এমাহ হৈ গ'ল। ইয়াতো, অ, একমাহ হৈ গ'ল। আৰু সেই ফাৰ্ষ্টত দিয়াটোতো এইটো দেৰি হৈ গ'ল। অ। যোৱা বছৰ, অ, যোৱা বছৰে দিয়া হৈছে। ফেব্ৰুৱাৰী ছিক্সটি, ফেব্ৰুৱাৰী 10 তাৰিখ নিচিনা pidam da dokan alongsi. দোকানতে জমা লৈছে। Hala Horen abang ke abang avede pidam hala apiso ansi pidam. Muniram, Muniram atum neng kan kan. Dak netum Kopili homosti ke ration card kelongle atum dopiklang, Bhuban Kumar Rai abang ta nangpipe kehang atum dopiklo. Ta non ta ration card abang ave. Amat netum abang ke kesunglo. Non kosonsi itum Bhuban Kumar Rai aphan kapehaiji, koson abuddhi pensi kaperemji ma, labang ke netum klempon nangkokpo, chitingpon nangkokpo. Anu kaprek lake le pahai thunang, seta laphan parem nangji, kosonsi pulo. Non hala ration card anat ta ko-an lone, 500, 600, 500, lason netum chirungpiklo, atangka poisa ke. Ne dak arong gaonbura si kaningjelo, ningjedetlo. 500 nangji ta pidunlo, 1000 nangji ta pidunlo, 200 nangji ta pidunlo. Seta ration card abang nangleledet. Bhuban Kumar Rai abang, Rai abang, ration card abang nangpelele, nangpeleji pu pubomlo. Keklem atum tong chokchelo ne, Bhuban Kumar Rai tong chokchelo ne, ne la-an ke ne ta nangthan dak un-edetlo. Lahenlo ne lam kangtonlo. Ra phot throk ke, don ingkoi ra phot throk ke netum longledetlo. Ration card abang ke. Amat labang nangpilut serang oi, ta ration card abang non nangpelong serang oi. Ko nangpipe, nangpipe pu dak oi.